Нам улууһун Үөдэй нэһилиэгэр 1300 киһи олорор. Нэһилиэккэ быйыл хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программанан алта квартиралаах дьиэ тутуллар. Сиһилии Екатерина Аммосова сюжетыгар көрүн. Эдьигээн улууһугар учууталлыыр Ньургуйаана Ядреева уоппускатыгар Үөдэйгэ кэлэн аҕатыгар сайылыыр. Аҕата Анатолий Павлов БАМы тутууга үлэлээбитэ. Комсомол бириэмийэтин лауреата, уһуннук учууталлаан, билигин пенсияҕа олорор. Биһиги тиийэрбитигэр куораттаабыт этэ. Павловтар Центральнай уулусса биэн икки дробь биир нүөмэрдээх аадырыска олорбуттара ыраатта. Дьиэ 1952 сыллааҕы тутуу буолан, эркиҥнэрэ иҥнэйбит, муостата күөрэ-лаҥкы барбыт. Онон Павловтар кэккэлэһэ тутулла турар саҥа дьиэттэн харахтарын араарбаттар. Муостата иһин алдьанан эрэр, истиэнэтэ иһин эмиэ туга түһэ сылдьар били. Кэтэһэ хаһыдьабыт, дьиэ тута тута сылдьаллар кэтэһэ хаһыдьабыт. Тахсаллар ол бэт Кэһэх суохтар этэ. Саҥа дьиэҕэ көһөр үөрүүтүн Павловтары сэргэ өссө Севернэй уулуссаҕа олорор ыаллар кэтэһэллэр. Алта квартиралаах таас тутууга 29 киһи олохсуйуоҕа. Тутууну Намстрой тэрилтэ сүрүннүүр. Маныаха биригээдэ атырдьах ыйын 15 күнүгэр дьиэ көҥдөйүн бүтэриэхтээх. Ол кэннэ ититиитэ тардыллан ис үлэтэ саҕаланыаҕа. Дьиэ толору хааччыллыылаах буолуохтаах. Ноябрь ыйга бүтүөхтээх. Бүтэн уже дьоҥҥо туттарыллыахтаах. Оттон материал иҥ кэлиитэ барыта кэмигэр кэлэн иһэр. Уопсайа манна биир биригээдэ үлэлии сылдьар, алта киһилээх. Хаарбах дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү программанан Үөдэйгэ бу бастакы объект тутуллар. Бу иннинээҕи сылларга оскуола, оҕо саада үлэҕэ киирбиттэрэ, маны таһынан быйыл Кыайыыны уһансыбыт дьону үйэтитэн өйдөбүнньүк арыйбыттара. Онон төһө да сааскы халаан уутуттан мэлдьи сэрэххэ олордоллор, Үөдэй нэһилиэгэр чугастааҕы бөһүөлэктэртэн итэҕэһэ суох олох иннин диэки салаллар. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Нам, Дьокуускай.